Preparado na ang mga establishmentos and tourist destinations sa bilog na reyon. Iniyan ang sigurasyon ni Department of Tourism Bicol Regional Director Herbie Aguas. Dapit sa kongura no kahandaan reyon, ngunya na summer kung sa inpiglalaoman na badagsa ang turista sa Bicol. Sigun sa direktor, matapos kan mga pigkondusirindang evaluation as in accreditation sa man iba-ibang kaunan, resorts, hotels as in iba pang atraksyon sa Bicol. Masyasyerto niya daang 100% na sindang handa. Talagang magayon ang preparasyon as in talagang booming ang turismo digdi sa Toya sa Bicol Region. Sa ibong kaini, mas kinangani da bukas na haros gabos na pasyaran sa Bicol, padagos man girari ang pagirumdum kan departamento sa publiko kan mga paagi sa pag-ibitar sa huma kan COVID-19. Kita mapadaog man dyan sa virus na yan kasi tigubuhay na talagang ekonomiya kang Bicol Region at the same time kan sa tuyang nasyon na talagang tinamaan kita during those dark days of tourism. Apwera kaini, nagpagirumduman si Agua sa mga resorts owner as in iba pang establishmento de negosyo, arog kan hotels na mas magipanghanda urog pang posibleng magtriple ang pag-arabot kan turista. Sana sa mga accredited, ma-maintaining those standards na nata ka muna accredit. As in, so mga day pa po accredited, libre man po ang pagpa-accredit, magbisita po kamo sa opisina or you can also do it by online. Sa hure, laom ni Aguas na lugod sa paagi kan mga turista, mas mabisto pa maging sa luwas ka nasyon ang rehiyon Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.